Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palabam hanesan eskola ida ne'ebé husik hela iha tempu okupasaun Indonézia, iha tinan 1999. Kona-ba ezisténsia Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palabam, komesa estabelese ka hahú fila fali eskola iha tinan 2003. No profesores permanente hamutuk na'in-tolu, sira seluk part-time hotu, no sira mai husi instituisaun oioin. Maibé iha tempu ne'ebá, eskola ne'e mós seidauk termina atu sai swasta ka públiku. Iha tinan 2004, Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palabam ho naran ESPEV, Eskola Profisionál de Komi Oekusi. Depois muda fali ba ETP, Eskola Téknika Profisionál. To'o iha tinan 2014, foin transforma fali ba ESTV, Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palabam to'o ohin loron. Ba ezisténsia husi Eskola Téknika Vokasionál de Palabam. Eskola ne'e hahú iha 2003. Iha 2003, iha momentu ne'ebá ne'e, ha'u mós seidauk sai profesór. Ha'u-nia vida iha li'ur. I hahú tama iha ne'e iha 2004, nu'udar profesór permanente. Destaka husi liu konkursu vaga husi edukasaun. Ne'ebé destaka iha ne'e ami na'in-tolu. Ha'u, profesór Hilário i profesór Lazarus, ami na'in-tolu, ema primeiru husi edukasaun mak destaka mai fatin ne'e. Iha momentu ne'ebá, eskola ne'e sei ninia status ne'e seidauk klaru. Atu swasta ka atu ba públiku. Ne'ebé fundadór sira ne'ebé ke momentu ne'ebá, ha'u mós la fiksu didi'ak ema na'in hira. Só ke ne'e ema part-time hotu. Sira mai husi instituisaun oioin, governu nian, i mós balu mai husi ONG sira, nasionál ou internasionál. Ne'ebé sira hamutuk, hamosu ideia, i depois komesa hahú fali eskola ne'e ke husik hela tempu, desde tempu okupasaun Indonézia nian, 99, i tama mai 2000 la konsege kontinua, i 2003 mak foin be komesa fali estabelese eskola ne'e. Ho nune'e bele garante aprendizajen ba estudante sira ne'ebé ke remata ona husi nivel pré-sekundáriu nian. 2014, 2004, kuandu mai ne'e eskola ho naran SPO. SPO, Eskola Profisionál Ekonomia Oekusi. Sira fó naran hanesan. Husi SPO ba fali eskola profisionál. Eskola profisionál, i depois mak muda fali ba kurríkulu foun ninian, ne'e, 2014. Ne'e mak hamosu fali ESTV fali ona. Jadi husi SPO ba eskola tékniku profisionál, i depois ba fali eskola sekundária tékniku vokasionál. Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palabam, ho ninia vizaun no misaun ida katak prepara joven ba vida ativa. Katak prepara joven ka estudante ne'ebé mak prontu ba merkadu de traballu. Oke, vizaun, misaun husi eskola téknika, ne'e klaru ke eskola téknika, ho nia vizaun, misaun ida katak prepara joven ba vida ativa. Jadi prepara joven, estudante ne'ebé ke prontu ba merkadu de traballu. I depois de remata sira-nia estudu, i sira la dependente ba governu ona. Maibé ho sira-nia akumulasaun siénsia ne'ebé ke iha, sira-nia koñesimentu, kompeténsia, i sira-nia atitude, karakter ne'ebé ke iha, sira bele kria kampu de traballu ba sira-nia an rasik. Além de aprendizajen, Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palabam iha mós atividade estrakurrikulár balu, atu nune'e bele aumenta estudante sira-nia skill ka koñesimentu ne'ebé sira preenxe iha loron sábadu. Iha tempu ne'ebá estudante por volta de, ha'u ho klase rua, sala rua. Ida ba jestaun, ida ba kontabilidade. Jadi la to'o 100, la to'o 100. I profesór part-time sira hotu kuaze 20 tal hanesan. Iha ne'e development skill, sira aumenta sira-nia skill. Ne'ebé, além de aprendizajen, sira aumenta sira-nia koñesimentu. Iha mós iha parte kompeténsia, kompeténsia de sira-nia skill, abilidade, i iha sira-nia forma sira-nia atitude i karakter. I atividade estra ne'ebé ke ita aumenta iha ne'e. Ne'e baibain hala'o sábadu, iha desportu. Iha ne'e la iha matéria desportu. Ba eskola téknika, iha kurríkulu ne'e la hakerek desportu iha ne'ebá, só ke eskola kria konsidera nafatin, iha sábadu ita preenxe ho atividade sira-ne'e. I depois iha atividade hanesan formasaun ruma karik, husi parte NGO sira ne'e, ami fó posibilidade ho sábadu sira bele mai, kualkér tempu, ke interese ho sábadu. I depois mós iha parte arte kultura nian, ita komesa promove ona ita-nia kultura Oekusi, liuliu PSOT. Iha ne'e eskola mós komesa prepara ona atributu sira-ne'e para ita preserva nafatin ita-nia kultura. I ne'e mak sai hanesan atividade estrakurrikulár ne'ebé ke estudante sira hala'o ho tempu sábadu. I agora tama ona ba atu melloramentu ba atividade aprendizajen. Ne'ebé ita presiza kada sala de aula tenke ser iha projetór ida, iha komputadór permanente ida iha. I depois ho fan, kipas angin boot ne'e tenke ser iha laran para atu bele garante aprendizajen. Ita kona para ba tinan oin mai ne'e ita tama ona, adapta ona ho be aplikasaun be mundu modernu nian ba aprendizajen. Só ke ida-ne'e hanesan ha'u-nia hanoin de'it. Maibé parese fulan oin hanesan ne'e parese ha'u deskansa ona be. Mehi ida-ne'e la konsege. Parese la konsege, mas ha'u tau hela ha'u-nia planu. I espera katak ida foun ke troka ha'u karik, nia bele kontinua ha'u-nia hanoin, ha'u-nia mehi ida-ne'e. Tanba ida-ne'e di'ak ba Oekusi. Eskola Sekundária Téknika Vokasionál de Palaban fahe ba departamentu haat mak hanesan Turizmu, Komérsiu, Kontabilidade, Téknika Informátika IT. Tuir estudante Carmelita Babu, sente di'ak bainhira hala'o aprendizajen iha eskola refere. Ho razaun katak regras ne'ebé aplika iha eskola ne'e la'o ho di'ak. Durante ha'u hala'o ha'u-nia aprendizajen iha ne'e, ha'u sente di'ak tanba iha ami-nia eskola ne'e, nia regras di'ak, i no mós iha ami-nia eskola ne'e fahe ba grupu ne'ebé maka fahe tiha ona, mak hanesan turizmu, komérsiu, kontabilidade i foin daudauk tanba IT nian, kursus IT nian. Iha ami-nia aprendizajen ne'e, matéria ne'e balun hanesan, balun la hanesan. Hanesan ami, ezemplu de'it ba ami, ami-nia turizmu, ami fokus liu ba ami-nia matéria maka OTT no OTR. Kona-ba dixiplina seluk ne'e di'ak hotu. Atividade estrakurrikulár nian iha ami-nia eskola, ami iha mak hanesan voleibol, dansa tradisionál nian, kona-ba hahán tradisionál nian, futebol, mak ami selebra iha loron sábadu-sábadu. Oras rekreiu nia laran, ami hala'o atividade mak hanesan mai hola iha papelaria, hola dosi atu han, hola bebidas atu hemu, i tuur hamutuk ho ami-nia kolega atu konta, bahas matéria ne'ebé maka ami seidauk komprende. Hanoin hanesan, estudante Abílio Santos Neno hateten, atividade ne'ebé mak hala'o iha oras intervalu nian difisil tebes atu hala'o atividade seluk, tanba oras la permite. Atividade ne'ebé mak ami hala'o iha oras rekreu, bainhira iha ne'e mak minutu 10 de'it, ne'e maka intervalu. Entaun oras ne'ebé mak ita atu halo, utiliza ba iha halo buat seluk, ne'e la sufisiente. Entaun dala ruma kada vez ita sai, dala ruma ita iha laran de'it. Ita halimar hein oras iha laran, entaun tama fali. Entaun oras la permite para ita halo buat ida iha oras rekreu. Ya, durante ne'e prosesu atividade estrakurrikulár la'o di'ak, la'o di'ak ne'e maka implementa husi profesór sira, ne'e maka organiza ami hotu, nu'udar estudante, hodi halo atividade hanesan bola voli, no sira seluk tan ne'e maka ha'u la temi. Ida-ne'e maka atividade estra iha eskola refere. Edukasaun nu'udar xave hodi haree kualidade rekursu umanu, liuliu ba futuru jerasaun foun nian. No mós bele garantia estabilidade iha dezenvolvimentu Timor-Leste nian iha área oioin. Tanba ne'e eskola mak sai fatin ba ema hotu atu bele aprende ka atu hetan matenek.